teko rame. Nggih. Aku ngomong nutupi lagi lho. Rame. Saat ini belum pun buat sakit mang Kediri pun kena zona. Oh, kita nggak. Mau untuk zona ini, Kan ini zona. aplikasi ini. Nggih, soalnya Surabaya tok. Nggih, angsal Kediri kan mboten langsung bonus. Ayam goreng juga masih campur. Kereta pembangunan perjalanan stasiun Batu segera memberangkatnya. Selamat sore dan selamat datang kepada seluruh penumpang kereta api ekonomi lokal KRI yang diinformasikan kembali saat ini telah tersedia di jalur 6 adalah kereta api Sancaka dengan nomor kereta 181 tujuan akhir stasiun Yogyakarta kanan kepada seluruh penumpang kereta api berwali untuk tetap berada di jalur 3 dari arah utara. Lalu kita segera masuk di jalurnya. Kepada seluruh penumpang kereta api Pangandaran, kami persilakan Anda untuk segera masuk ke dalam kereta. Kepada seluruh penumpang kereta api Sancaka.
Enggak ada itu. Apa? Ada apa? Mau sumbang intek 5 juta. Ngomong ben ada apa? Kunjungan bubun dinten injing langsung. Jepang itu. Sampai nang ngene. Oh, nyemprot enggak drone helikopter aja. Ini kan Allah ya karim. Mana wong Indonesia iku dialas semprotan. Supaya cepat lah. Namanya sesuai lo musim.
Perhatian, kami informasikan untuk seluruh penumpang saat ini telah tersedia di jalur 4 ada rangkaian kereta api Dono. Jalur 3 dengan segera masuk kereta api Sancaka dengan tujuan ke stasiun Surabaya Gubeng. Kepada seluruh penumpang demi keamanan Anda, kami mohon untuk tidak berdiri terlalu dekat di jalur 3. Bersama kembali di jalur 3 akan segera berangkat kereta api Sancaka dengan tujuan ke stasiun Surabaya Gubeng.
malam dan selamat datang kereta api Penataran. Perjalanan Anda saat ini telah tiba di stasiun Ngunut. Bagi para penumpang yang mengakhiri perjalanan di stasiun Ngunut sebelum turun periksa kembali barang bawaan Anda, pastikan tidak tertinggal atau tertukar di dalam kereta. Sekali lagi di sini stasiun Ngunut, pintu keluar tersedia di sebelah barat ruang PPKA.